Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibenaken kebaktin minggunta enda. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo minggu enda banci sinen i bas grup PJJ-nta, bage pe kategorial si mbarken man banta perpulungen. Kata penaruh. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. I bas minggu enda, si bengketi me minggu si ngingetken kita kerna kuga arusna kita erdahin selaku tinepa si sentudu ras tempas Dibata. Kejadin 2 ayat 15 ningetken kita maka Dibata nepa kita guna ngusih pendahinNa, lako njagai dingen mpekena-kena doni enda, gelah tetap jadi ingan kegeluhen si sikap man banta, man temanta bage pe man kerina tinepa si deban. Arah pendahinta me Dibata reh nehken pasu-pasuNa man banta bage pe nandangi doni enda. Kalak si erdahin alu tutus ngena ate Dibata. Si bengketi dage kebaktinta alu kehamaten ras ketedehen ate kempak Dibata, si nepa kita lako ndahiken dahin si mehuli. Alu mehamat perpulungen tedis kita kerina. Mari sitaruhken serayan kebaktin Minggu bengket ku mimbar, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 221, ipandu song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa si ndilu kita erdahin guna ngusahi ras njaga doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren dingen kemalemen ate man banta. Amin. Berita kerna pendahin ras sura-sura Dibata. Adi dekahen kam medem, musil me kam. Kalak mejingkat cukup me nakanna. Invokasionta ibuat i bas Kuan-kuanen ntah pe Amsal 20 ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 399 ayat si pemena. Sibabai song leaderta. Perpulungen banci kam kundul. Seh kita gundari paksana pujin nandangi kiniulin dahin Dibata. Silakoken radu ras kita responsoria. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa doni si lenga lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang ras taneh kerah jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang, guna ngiani suari ras berngi, si jadi tanda permulan wari, bulan, tahun ras musim. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal uli pendahinNdu. Itepa Dibata pe erbage-bage sinuan-sinuan bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asu-asuhen. Jenari itepa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu, guna njagai ras mpekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepaNa seh kal ulina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal uli pendahinNdu. E maka iundang Dibata kerina dahinNa janah iserahkenNa sada wari jadi wari pengadi-ngadin. Jenari ipasu-pasuNa kerina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal uli pendahinNdu. Mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan i bas kerina pendahinNa si enggo nepa kegeluhen doni alu mehuli, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 308 ayat si pemena, sibabai song leaderta ras pemusik. Kinilangasupen manusia ngikutken pendilo Dibata. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli dingen ipehagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasna. Jenari iangkatNa kita jadi temanNa erdahin guna pekena-kena doni enda. I bas kita ngakuken Jesus jadi Bapa, Dibata Bapanta, kai nge ndia si idah i bas pusuh ras perbahanenta? Tandana kita sentudu ras tempas Bapanta, pusuh ras perukuren si kuga nge idapeti Dibata i bas kita? IdapeteNa ndia kiniteken si tutus, jaga kesegambarenta ras rupa Dibata? IdapeteNa ndia pusuh ukur si tetap ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri? IdapeteNa ndia perukuren ras perbahanen si mehuli, pusuh si kuga nge idapeti Tuhan i bas kita genduari, paksa teneng sibenaken. Marilah siakuken dosanta man Tuhan. O Tuhan, megati la kuinget maka itepaNdu aku tudu ras tempasNdu, janah idilondu aku erdahin jadi pasu-pasu. Megati lanai idah doni enda keleng ateNdu i bas pendahinku. Megati lanai idah jabungku rupaNdu i bas rupangku. O Tuhan, alemi kal aku. Kenca sigejapken kerna salah lepakta man Dibata, mari dage sipindo pengalemi dosa i duri Dibata nari, arah Kitab Ende-endenta nomor 436 ayat si pemena, sibabai song leader ras pemusikta. Perpulungen ipindoken alu mehamat, radu ras kita tedis. Seh kita ku pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina, si ngakuken dosa ras kesalahen, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Ibuat bas Jesaya 1 ayat 18. Mari sipenangkih puji-pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi arah ende-enden. Kitab Ende-endenta nomor 282 ayat si pemena, sibabai song leader ras pemusikta. Kataken bujur. perpulungen banci kam kundul. Seh kita ngoge Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Pengkhotbah ntah pe Pengerana 5 ayat 18 seh 20. Pengerana 5 ntah pe Pengkhotbah 5 ayat 18 seh 20. Bagenda kata Tuhan, "E maka kueteh maka la lit terulin man banta sekatan minem dingen manken ulih pendahin, dingen ngenanami ulihta latih kidekah geluhta si gendek, si ibereken Dibata man banta, e me sikerajangenta. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kebayakenna e, arus ia ngataken bujur, janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih e, e pe pemere Dibata kap e. Dibata si ndemi pusuh alu keriahen, gelah ula aru atena ngukurkenca kerna uga gendekna geluh enda." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ope kita ndengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. I teruh perkuah ateNdu, o Jahwe Dibata kami, enggo sikap kami ndengkehken KataNdu i bas wari Minggu si badia enda. Pengasup serayanNdu guna nuriken kebenaren KataNdu. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda, e me erpalasken Kitab Perbahanen Rasul, Perbahanen Rasul 16 ayat 11 seh ayat 15, kuogeken bagenda katana. Lidia si ringan i Pilipi tek man Jesus. Jenari erlayar kami i Troas nari ku pulau Samotrake. Pepagina terus kami ku Neapolis. Neapolis nari erdalan kami ku Pilipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedonia. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e me kami ringan piga-piga wari dekahna. Asum wari Sabat kalak Jahudi, lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau, sebab iakap kami maka lit je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si nikataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna, jenari iundangna kami ku rumahna. Nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindona kal gelah kami kesilang ku rumahna. Seh i jenda. Bapa nande turang ras senina kekelengen Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Salom. Tuhan si masu-masu. Minggu enda igelari Minggu Etika Kerja, ntah Minggu Pendahin. Minggu Etika Kerja, labo kerja-kerja, tapi kerja, kerja, dan kerja. E semboyan ntah pengajuk si nisehken Bapak Presidenta Jokowi. Teksta i bas minggu enda ncidahken dua tokoh, dua tokoh utama si tutus erdahin. Si pemena e me Paulus. I ja sieteh Paulus tutus kal ia erdahin i bas nehken Berita Si Meriah. Erdahin ia alu tutus rikutken arahen kuasa Kesah Si Badia. Sebab sidah i bas selama pendahin ntah pelayanen Rasul Paulus, terlebih pe i bas perikopta enda, sidah kuga ia ndahiken dahin e alu tutus. Paulus, i bas teks sebelumna, sidah ersura-sura ia berkat ku Propinsi Asia, bage pe ku Propinsi Britania. Tapi Kesah Tuhan ngambati ia. Kesah Tuhan ngambati ia. Janah arah pengenehenna maka idahna tah ibegina sora sekalak Makedonia tedis janah erdilo man bana nina, "Mari ku Makedoni, sampati kami." Enda pengenehen si ibegina. E maka sidah i bas teks enda, maka Rasul Paulus berkat ku daerah Makedonia, terkhusus i daerah Pilipi, kuta, salah sada kuta i daerah Makedonia enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, pesan si nidah kita arah teks enda si pemena, e me maka Rasul Paulus erdahin, ia erdahin ngelai, e me rikutken arahen Kesah Tuhan. Jadi enda sada penungkunen perenungen man banta, si ingetken man banta i bas minggu enda, apakah kita erdahin melayani i bas konteks kegeluhenta si genduari masih dalam arahan Tuhan? Ntah megatisa kita erdahin rikutken sura-suranta saja, rikutken ntah ate-ateta saja, kuga siakap meriah bage silakoken, walaupun mungkin kai si dahiken kita e la sue ras sura-sura Tuhan. Sebab adi ngerana kita erdahin, maka situhuna kai pe dahinta harus erguna man telu hal. Dahinta e, si nidahiken kita e erguna man banta, si nidahiken kita e erguna man kalak si deban, janah si nidahiken kita e erguna man Tuhan. Jadi la banci terlepas i bas si telu hal e. Enda pendahin rikutken si niarahken Tuhan. Enda sidah ketutusen Paulus i bas ndahiken dahin e, janah i bas ia ndahiken dahin e, sidah i bas perdalanenna, kenca ia seh i Makedonia, salah sada hal si nitujuna, si nidaramina, e me ingan ersembah. Ingan ersembah. Maka nina jenda i darat kuta, lit je sada i tepi Lau Maler, lit je sada ingan tah upacara keagamaan, i jem ia jumpa ras diberu-diberu si sangana erlajar kerna Kata Dibata. Jadi tokoh si peduaken i jenda e me sekalak diberu si tergelar Lidia beru Ginting. Sebab mejingkat kal ikatakenna Lidia enda ndai, dahinna erbahan uis ungu, mejingkat. Adi mejingkat dah kam bas kalak Karo, idem nge ras beru Ginting, em si mejingkatna lah man pe nggiling ia nina. Jadi bas ituriken ise Lidia enda ndai, maka Lidia mejingkat erbahan uis ungu. Jadi maka enggo sieteh uis ungu enda uis si meherga, uis si meherga situhuna si makesa pe orang-orang penting nge maka makesa di genduari. Pernah ndenteh nange kuakap kai uis si mehergana, mungkin seri-seri ras kai si nibahan Lidia enda, ntah brokat Prancis, ntah sutra, ntah batik tulis nina, pernah nden lah metehsa bagelah. Si biasana si suka kal kerna si enda. Tapi labo e si penting si nidah kita, memang pendahinna erbahan uis enda pe kuga ia mejingkat. Tapi si lebih penting i jenda justru Lidia. Lidia rindu akan kata Dibata. Rindu akan kata Dibata. Pulung ia mempelajari kata Dibata, bage pe i bas kehadiren Paulus ikatakenna i jenda maka nina, italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si nikataken Paulus. Enda pe menjadi perenungen man banta, sampai di mana, ntah seh i ja ketutusenta i bas ndengkehken kata Dibata. Sebab e mempengaruhi, akan menguasai kehidupan kita. Lalah ndia ibadah, kebaktian Minggu, PJJ, apai kai bas konteksta genduari, enggo tempa-tempa kurang ketutusenta. Katawari ateta, ya waktuna, i je kita ngikutisa. Janah ya labo soal salah sebenar enda, ya megati i bas kita beribadah kebaktian Minggu pe pindah-pindah channel ka kita. I bas paksa Covid. Apakah itu menggambarkan ketutusenta darami ku jah, darami ku jah, kuga siakap enak, channel si apai siakap enak, ku je kita? Sekali nari labo soal salah enda, tapi enda gambaren kai si nidah kita i bas Lidia, maka tutus kal atena. Jadi kata tutus kal atena ndengkehken kata Dibata e perlu sicatat. Sebab erkiteken ketutusen e me, maka Kesah Si Badia tetap erkuasa i bas dirina, si erbahanca nina jenda, ia iperidiken ras kerina isi jabuna, janah lebih asa si e, iundangna Paulus ras Silas guna tading i rumahna. Jadi banci kataken bahwa Lidia merespon Berita Si Meriah si ibaba Paulus ras Silas, janah Lidia pe banci kataken ia tokoh peberita si meriah i Pilipi ras i daerah-daerah Makedonia. Dia menjadi, ia benih unggul lah i bas turahna perpulungen i bas kita enda. Turang ras senina kekelengen Yesus Kristus, temanta i bas minggu enda nina erdahin ras ersembah. Janah rikutken temanta enda, enda me si enggo lakoken Paulus bage pe Lidia. Apakah kita genduari kai gia pendahinta, enggo me i bas kita erdahin e, e me menunjukkan sekaligus ibadahta man Tuhan? Ntah hanya sekedar dahin mencukupi kegeluhen si tep wari. Lit telu kalak tukang bangunen si sangana erdahin, kenca isungkun sangana erkai kam e, lit telu jawapen si berbeda. Si pertama nina, sanga isungkun erkai kam e, reh nina, "Ila kin idahndu, maka aku sama sangana namaken batu. Dari satu batu dan ditumpuk batu yang lain. Em jawabenna. Dia melihat bahwa pekerjaan itu hanya rutinitas. Bahkan nembeh atena, "La kin idahndu sanga erkai aku." E si pemena. Jadi itu rutinitas. Orang yang kedua menjawab, maka nina, "Saya bekerja lagi cari makan untuk mencukupi kebutuhan keluarga." Hanya itu. Em si nikataken, adi bas pengogenta ndai, bahwa, ya, man kita, maka erdahin kita guna man, guna si nikmati ras si debanna. Ya. Tapi orang yang ketiga, ketika ditanya sedang mengapa, dia menjawab bahwa nina, "Saya sedang membangun satu rumah ibadah, dan setelah selesai nanti rumah ibadah ini, dari sinilah akan terpancar berkat-berkat Tuhan. Di sinilah tempat orang-orang berkumpul, orang-orang yang percaya menerima berkat-berkat Tuhan." Endam si nidah. Jadi, ia la hanya ngidah bahwa dia namaken batu, namaken batu, la hanya cari makan, tapi lebih asa si e, kai si nidahikenna e, dia mempunyai visi yang besar, bahwa dari hasil apa yang dikerjakan itu akan berdampak bagi banyak orang, bagi dirinya, dan juga bagi dunia. Wah, arah bangunen enda me pagi awal mula teridah i jenda kehadiran Dibata. Itu yang dia lihat. Jadi dia begitu semangat, begitu bersukacita melakukan tugas itu. Karena apa yang dia lakukan itu bukan hanya urusan perut, bukan hanya urusan kini, bukan hanya urusan pribadinya, tetapi urusan kini dan yang akan datang, yaitu keselamatan. E maka kai pe si dahiken kita i bas wari-wari kegeluhenta, isingetken i bas wari Minggu pendahinta etika kerja enda, marilah ning kami ndai sidahiken e erpalasken kiniteken guna mabai dirinta, mabai kalak si nterem reh rembakna ras Tuhan. Tuhan si masu-masu kita kerina. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ipersingetindu kami alu katandu i bas minggu etika kerja enda. Pengasup kami guna ndahiken dahin rikutken sura-surandu jine. I bas gelar Yesus Tuhan. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan Yesus, marilah radu ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si soh keliamen, gelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinieken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kam kerina. Marilah ersikap kita guna ngendesken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahen isingetken i bas Roma 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." I bas kita ngendesken persembahenta, marilah ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 445 bait si pemena. Mari sijumpai Tuhan i bas doa syafaat minggu enda. Ipuji ras isembah kami Kam, o Dibata kami, i bas keleng ateNdu si enggo mereken perpanjangen waktu man kami, guna nerusi kegeluhen ras pelayanen kami i tengah-tengah doni enda. Enda kami anak-anakNdu, i bas ketedehen ate kami, nandangi kata kuasa ras pasu-pasuNdu, si jadi gegeh kami, si jadi modal kami, gelah ula kami bene, gelah ula kami tergoda i bas godaan-godaan duniawi, gelah mejuah-juah kami. Jadilah kami kerina anak-anakNdu si erkemalangen man baNdu saja. Pasu-pasu kerina perpulungenNdu i GBKP Cisalak enda, selaku bapa, selaku nande, selaku anak, erkiteken kuasaNdu, mejuah-juah kami, malem ate kami erdibataken Kam. Pasu-pasu kerina serayanNdu, pandita kami, pertua, diaken, emeritus, nora ras naras, pengasup kami erdahin, ngelai Kam, gelah arah kai si lakoken kami pe teridah kiniulin perdalanen kegeluhen perpulungen. O Bapa si ni Surga, kerina kegiaten-kegiaten perpulungenNdu si ni bakal ilakoken kami sada minggu ku lebe enda, pengasup kami ikut muat bagin, gelah ras-ras kami guna pehaga Kam, ras-ras kami ngaloken pasu-pasuNdu. Bage pe totoken kami pemerintahen kami, pimpinen kami, mulai bas Bapak Presiden kami, seh ku tingkat RT RW, gelah ngasup kami kerina mendukung pimpinen kami. Alu bage pimpinen kami pe ngasup erdahin alu mehuli, mereken ketenengen man kami, terlebih-lebih i bas menyikapi masa-masa pandemi COVID-19 enda. Iendesken kami kerina kegeluhen kami, anak-anakNdu si ikut ngelai bas minggu enda. Tuhan si masu-masu, gelah wari-wari si rehna pe reh ngasupna ka kami ndahiken dahinNdu. PerpulungenNdu si meriah ukur, si reh maba persembahen, perpulungenNdu si meriah ukur, Erkiteken itambahken Kam usia ku bas kegeluhen perjabunna, bage pe usia kegeluhen e me ketubuhenna. Tuhan si masu-masu keriahen anak-anakNdu enda kerina. Malem ate kami kerina erdibataken Kam Dibata si tuhu-tuhu. Bage me Bapa, aloken kami radu ras persembahen si isehken kami, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan. Amin. Marilah radu ras kita kerina tedis, gelah sisehken perpadanenta man Dibata. Ingetlah maka kam itepa Dibata maba pasu-pasu arah pendahinndu. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu arah pendahinku. Manusia itepa Dibata guna ngusahai ras njagai kerina tinepa Dibata. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu man kerina tinepaNdu. Kupake me wari-wari si iberekenNdu, gelah idah doni enda pendahiNdu i bas pendahinku. Sipepaguhi perpadanenta arah ende-endenta 327. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi kami ngalemi salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami i si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah, dahikenlah dahinndu, sebab Dibata pe tetap erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam i bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa, seh rasa lalap masu-masu kam. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan Yesus, i bas rumahndu masing-masing, pengarapen ras toto kami, alu dem keriahen kita enggo ngelakoken ibadah enda, janah pasu-pasu Tuhan seh ku rumahta sekalak-sekalak. I bas kami ndahiken dahin Tuhan, enda me kami serayanndu i bas minggu enda. Mari tetap ras-ras kita njagai dirinta, toto mindo keleng ate Tuhan, gelah gelah sehat mejuah-juah kita ndalani wari-warinta sendah seh seterusna. Bagenda me ning kami, Tuhan si masu-masu, salam sehat man banta kerina.